האלט מען די גמרא דף י"ט עמוד א', כמעט אינגאנצן אויבן, ר' נחמן, אכשר משפיע כובע למעלה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, ר' קלמן ענגלבערג לעילוי נשמת זיין טאטע רבי אליהו פנחס ברבי יעקב דוד עליו השלום. so אונז האבן געלערנט דריי שיטות ביי די פלאץ ווי מען דארף שניידן, דורכשניידן די קנה, די קנה איז די windpipe, ווי exactly דארף מען עס טון? די חכמים האלטן מען דארף שעכטן אין די טבעת הגדולה, די cartilage, די upper חלק וואס נעמט ארום א full circle, מען דארף איבערלאזן on top אזא קליינע layer פון cartilage פון די טבעת הגדולה, זייער זייער דין, אבער ס'זאל זיין קלאר אז די שניט איז נישט געווען אינדרויסן פון די טבעת הגדולה בשעת די שחיטה at all. אין other words ס'זאל זיין א solid full circle וואס בלייבט נאך איבער. רבי יוסי בר יהודה האט געהאלטן כמעט אזוי ווי די חכמים, נאר ער זאגט אז ס'דארף נישט זיין קיין גאנצע circle פון די טבעת הגדולה, נאר רוב circle איז אויך גענוג. אפילו אויב צום סוף איז ער אראפגעגאנגען like he went off course ארויס פון די designated פלאץ ווי מ'האט געדארפט שעכטן, טאמער ס'איז געווען די צד מעלה און ס'איז געווען ער איז ארויסגעגאנגען פון טבעת הגדולה, ווילאנג רוב איז געווען גוט איז נאך אלץ okay, פארוואס? ווייל רובו ככולו. אונז האבן געהאט נאך א שיטה, מ'וועט באלד זען ווער די בעל המימרא איז, אפילו אויב ער האט געשאכטן אינגאנצן fully on top פון די טבעת הגדולה, אין די כובע, די הוט, אויף ענגליש הייסט עס די Adam's apple, איז עס אויך כשר. ווילאנג ס'איז פאר ס'ווערט שיף, before it narrows down, איינמאל ס'איז narrows down, on top פון די Adam's apple ווערט עס זייער זייער narrow, דארט קען מען שוין נישט. זאגט די גמרא, ר' נחמן אכשר משפי הכובע למטה, ר' נחמן האט געזאגט ס'איז כשר צו שעכטן, אזוי לאנג ס'איז פאר די פלאץ וואו ס'ווערט narrow, איז עס שוין גוט גענוג. אמר ליה רב חנן בר רב קטינא לרב נחמן, כמאן, וועם פסק'נסטו ווען דו זאגסט אזוי אז ס'איז okay ביז די שיפקייט, לא כרבנן, נישט אזוי ווי די תנא קמא פון די משנה, ולא כרבי יוסי ברבי יהודה, ווייל ביידע האלטן אז ס'איז נישט כשר צו שעכטן נאר אין די טבעת הגדולה, but not on top of that. די גאנצע מחלוקת איז נאר געווען טאמער מ'האט איבערגעלאזט די גאנ דארף איבערלאזן די גאנצע circle אדער ס'איז גענוג אפילו די רוב. אבער above דעם איז יעדער איינער מודה אז ס'איז נישט גוט. אמר ליה האט ר' נחמן געזאגט, אנא לא חילוק ידענא ולא בילוק ידענא, איך קען נישט קיין חילוק, איך קען נישט קיין בילוק, איך האלט נישט די הלכה איז נישט אזוי ווי די תנא קמא, נישט אזוי ווי רבי יוסי ברבי יהודה, וואס איז דער חילוק וואס איז דער בילוק, איז פשוט זאגט מען עס אזוי ווי בערל מיט שמערל מיט רעכל מיט מעכל, ער האט געשאסן צוויי נעמען פלוני אלמוני, מען זעט אין סנהדרין, דף צדיק ח' עמוד ב', אז רב גידל האט געזאגט אין נאמען פון רב, עתידין ישראל לאכול, גייט האבן אזויפיל גוטס בימות המשיח. פרעגט מיר אוודאי, ווער דען? ווער דען גייט עסן מימות המשיח? ביליג, חילוק און ביליג גייען עסן? וואס דען? זעט מען דאס איז געווען די common רעכל און מעכל, שמערל און בערל, that was the common name. אבער האט ער געזאגט אז אנא שמעתי ידענא, איך ווייס נישט פון וועם איך דארף האלטן, איך ווייס א הלכה וואס אזוי האבן מיך מיינע רעבעס געלערנט, די אנדערע אמוראים האבן מיך אזוי געזאגט, אזוי איז די הלכה. דאמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, ואמרי לה אמר רב אבא בר זבדא אמר רב חנינא, ואמרי לה אמר רבי יעקב בר אידי אמר רבי שמעון בן לוי אז משפי הכובע למטה, anything below די פלאץ ווי ס'ווערט שמאל, כשרה איז עס כשר, מילא איך האב א מסורה, איך דארף גארנישט האבן מער, איך האב א מסורה I'm good to go. so קודם האט ער זיי געענטפערט האלא, פארוואס טו איך אזוי? אזוי האב איך מקבל געווען פון מיינע רעביס, דאס איז שוין גענוג א reason, I don't need anything more, אבער דו ווילסט איך וועל דיך יעצט מרחיב זיין און געבן א מקור להלכה as well. ס'האט מיר שוין אמאל דערציילט פון די ספר ואולי לא יבול, אז איינער פרעגט רבי שלמה זלמן אויערבאך פארוואס ער האקט אליינס די אייער מיט ציבל אין שבת, האט ער געזאגט די תירוץ איז, ווייל אזוי האט מיין מאמע געטון און אזוי האט מיין באבע געטון, דאס איז די תירוץ. דו ווילסט וויסן די הלכה? okay, איך וועל דיך באלד מסביר זיין. האט ער געגעבן צו פארשטיין, ווען איך הייב אן גלייך ווייל אזוי איז די הלכה, וועט ער אנהייבן פרעגן קשיות, אבער, האט נישט קיין אבער. מיין טאטע האט אזוי געטון, מיין מאמע האט אזוי געטון, מיין באבע האט אזוי געטון, that's enough of a reason. פון ווי מען נעמט דאס? איך האב דיך מסביר זיין, איך האב מקורות, don't worry, איך בין נישט געבוירן געווארן אויף א אינזל, איך ווייס וואס צו טון. so איז יעצט מסביר וואס איז די מקור פון די הלכה פון די ברייתא, אונז האבן געלערנט י"ח עמוד ב'. ואמר רבי יהושע בן לוי, מגרמת דרבנן, די שחיטה וואס הייסט הגרמה, again הגרמה איז ווען מען שעכט נישט אויף די proper location, לויט די תנא קמא פון די משנה, אין other words, אויב האט אנגעהויבן שעכטן אין די טבעת הגדולה, און נאכדעם איז ער ארויסגעגאנגען פון די proper territory upwards, די תנא קמא האט געזאגט ס'איז פסול, אבער זאלסטו וויסן, כשרה לרבי יוסי ברבי חנינא, רבי יוסי ברבי חנינא זאגט אז ס'איז כשר, באט רבי יוסי ברבי חנינא אין א שחיטה וואס איז considered לויט רבי יוסי ברבי חנינא א הגרמה, פארוואס אויב ער האט געשאכטן רוב פון די קנה above די טבעת הגדולה, איז כשרה לרבי חנינא בן אנטיגנוס אזוי לאנג ווי ס'איז below די שפיעה פון די כובע and below. so די אמוראים אויבן האבן געזאגט אז ס'איז כשר צו שעכטן משפיע כובע און למטה, זיי גייען אזוי ווי די הלכה אזוי ווי רבי חנינא בן אנטיגנוס. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, ס'איז פשוט אז רבי יוסי ברבי יהודה איז מיקל מער פון די תנא קמא, אזוי ווי שטייט מפורש אין די משנה, און ס'איז פשוט אז רבי חנינא בן אנטיגנוס איז מיקל אפילו מער פון זיי, ווייל דאס שטייט אין די ברייתא, העיד רבי חנינא בן אנטיגנוס על המגרמת, אויף די זאך וואס איז געווען נישט אויף די ריכטיגע location, אז ס'איז כשר. so וואס האט מען דא רבי יהושע בן לוי געוואלט מחדש זיין? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אז רבי חנינא בן אנטיגנוס אדרבנן קאי, ער רעדט וועגן די וואס די רבנן האבן געזאגט אין די ברייתא, זיי האבן געזאגט אז מגרמת איז פסול און זיי האבן געמיינט אז אפילו האט מען געשחט'ן רוב פון די קנה אין די טבעת הגדולה and he went off course אביסל איז די שחיטה פסול, און קען זיין אויף דעם אליינס האט רבי חנינא בן אנטיגנוס געזאגט okay די סארט מגרמת איז כשר. in other words, איך care נישט אויב די went off course ביי די bottom פון די קנה, ווייל איך האלט רובו ככולו, און since מ'האט געשחט'ן רוב אזוי ווי ס'דארף צו זיין, it's not a problem. אבער קען זיין ער גייט האלטן אז טאמער מ'האט געטון די גאנצע on top פון די טבעת הגדולה, עט ער אויך מודה זיין אז ס'וועט זיין פסול. קא משמע לן, לאזט מיך רבי יהושע בן לוי הערן, ניין, רבי חנינא בן אנטיגנוס איז מכשיר אפילו ביי די פאל ווען אלעס איז above, אזוי לאנג ס'איז below די שיפקייט פון די טבעת פון די כובע on top. פרעגט די גמרא ווער זאגט ואימא הכי נמי, אפשר איז טאקע אזוי אז רבי חנינא דינגט זיך נאר אויף די תנא קמא אליינס, און ער האט געזאגט אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי ברבי יהודה אז ס'איז גענוג רוב טבעת הגדולה, זאגט די גמרא אויב אזוי שטימט נישט די לשון, אם כן העיד עליה מיבעי ליה, ער האט געזאגט א פסק and he's responding לויט ווי אזוי דו ווילסט יעצט זאגן on top of that, in other words, העיד עליה רבי חנינא בן אנטיגנוס וואלט געדארפט שטיין אין די ברייתא רבי חנינא בן אנטיגנוס האט עדות אויף דעם אז ס'איז כשר, אז ס'איז כשר, אז ס'איז משמע, ער איז משמע אויף דעם מגרמת וואס די תנא קמא האט געזאגט, אויף דעם זאגט ער אז ס'איז כשר, אבער היות ער האט מעיד געווען, ער האט געזאגט על המגרמת, it sounds like he's talking א נייע זאך, אלע מיני מגרמת, אלע סארט out of area וואס אונז האבן געלערנט אויבן איז כשר, און ער וויל אונז זאגן נישט נאר וואס די תנא קמא האט גע'פסל'ט איז כשר, נאר אפילו וואס רבי יוסי ברבי יהודה האט גע'פסל'ט איז אויך כשר, אזוי לאנג וואס ס'איז anything וואס איז on top פון די טבעת וועט אויך זיין כשר, און די גמרא פירט אויס. והלכתא כרבי חנינא בן אנטיגנוס אז ס'איז כשר צו מאכן די שחיטה completely אינגאנצן א הונדרעט percent on top פון די טבעת הגדולה, דקאי again אז לאנג ווי ס'איז below די כובע, פארוואס דקאי ר' נחמן כוותיה, ווייל ר' נחמן back ט אויף זיין הלכה, און אזוי פסק'נט מען להלכה אזוי ווי די גרינגסטע שיטה פון אלע, ווי לאנג ס'איז below די שפי הכובע די ווי ס'ווערט שמאל עט עס זיין כשר, און obviously וואס? אויב דארף מען די סימנים. ביז אהין, ניין, מ'קען below זיכער. אפילו ביז אהין, אפילו ביז, אין בארא פארק שטייט מען אויף די curb אין די גאס, יא ביז ווי די cars פארן, מען דארף צו שטיין ביי די corner, אינמיטן, so ביז איז אויך okay, און אזוי פסק'נט מען אזוי ווי די גרינגסטע וועג, נאר obviously לכתחילה זוכט מען צו שעכטן אויף א פלאץ וואס איז נישטא קיין שאלה, און מען זוכט צו שעכטן אינמיטן די corner, ממש וואס דו האסט יעצט געזאגט, אז טאמער ס'געשענט. בפרט ביי פייגלעך איז עס זייער common ס'זאל געשען ווייל די גאנצע area איז זייער זייער narrow און די בהמה געט זיך א שאקל קען מען אנקומען ממש דארטן אויבן און מ'גייט זיך אלץ זיין וואס? די chickens די פייגל קען זיך געבן א ריק so you might like be a little off target עס נאך אלץ כשר ביי בהמה האסטו א גרויסע location וואס צו שעכטן it's hard to go off course אבער מ'זעט וואס מער די קנה ווערט גרעסער איז דא ווייניגער פראבלעמען. וואס קלענער די פייגל איז דא מער פראבלעמען. so here איז א myth buster וואס די גאנצע וועלט זאגט א דזשיראף איז בעצם א כשר'ע חיה, די פראבלעם איז מען ווייסט נאר נישט ווי צו שעכטן, that's not true, ווייל דו האסט אזויפיל location ווי דו קענסט שעכטן, פונקט פארקערט, קענסט גרינגער זיך א עצה געבן מיט א דזשיראף, you have much more places ווי צו טון. איך וועל שוין ענטפערן. אדער so היות די האלז איז לאנג איז קען מען שעכטן ווי ס'זאל נאר זיין. און פאר די reason, די reason פארוואס מען עסט עס נישט איז ווייל ס'איז זייער טייער. כ'האב געטשעקט וויפיל קאסט א דזשיראף. ס'איז דא קען באקומען אין טעקסעס קען מען קויפן giraffes. ס'איז דא for sale בערך 200, א female איז בערך 250 טויזנט דאלער. א דזשיראף, יא. ס'האט אמאל דו ווילסט עפעס א pet might be כדאי. אזוי. so איינער האט דערציילט אז ער האט געלערנט בערך 25 יאר צוריק האט ער געלערנט ביי רב רב יחיאל שטיינמעץ האט ער געלערנט יורה דעה און ער האט אויך געזאגט ווי אויך really מען מעג עס עסן? זאגט ער ברענג עס אהער און איך וועל עס שעכטן און עסן. ברענג איינס אהער, די פראבלעם איז עס קאסט א פערטל מיליאן דאלער, ביי אונז אין גאליציע you're not gonna find it, קענסט try ען אפשר סאטמאר חול המועד אין קרית יואל אפשר עס צו טרעפן אבער נישט דא. וואס? it's so exotic. האסט מער potential. okay. ער זאגט אז ער גייט געבן ideas פאר אורי'ס auction. okay. I wouldn't be surprised if they pick it up. יא יא. might work. they might they might take your offer. קענסט שרייבן לעילוי נשמת. okay. now back to אונזער משנה. ווען קריגן זיך די תנא קמא רבי יוסי ורבי יהודה? איינער האט געשחט'ן רוב קנה ביי די טבעת הגדולה and he went a little bit off course. די תנא קמא האט גע'פסל'ט די שחיטה, רבי יוסי ורבי יהודה האט געזאגט אז עס איז כשר. אמר רב הונא אמר רב אסי, מחלוקת די מחלוקת פון תנא קמא רבי יוסי ורבי יהודה איז נאר בששחט שני שליש, ער האט געשניטן צוויי דריטל, דאס הייסט רוב מיינט נישט דווקא צוויי דריטל, די עיקר ווארט איז 51% אויף די כשר'ע פלאץ, והגרים שליש and then he went off course. So רוב איז געווען אויף די ריכטיגע פלאץ, די off course איז געווען למטה מן הטבעת, למעלה מן הטבעת הגדולה, אבער רוב דערפון איז געווען אויף די ריכטיגע פלאץ. און דא איז די מחלוקת. די רבנן סברי כולה שחיטה בעינן בטבעת הגדולה. I need every bit of it, די גאנצע שחיטה, און איך מיין אלעס, דארף זיין די טבעת הגדולה אדער below. Anything, אפילו א טראפ above that גייט פסל'ן די בהמה. רבי יוסי ברבי יהודה סבר ניין רובו ככולו ממילא רוב איז good enough. און איינמאל היות רוב סימנים בעצם איז שוין כשר די שחיטה, right, ווען מען שעכט רוב פון די צוויי סימנים ביי בהמה איז עס שוין כשר, און וואס ער שניידט ווייטער איז אזוי ווי די שניידסט אין די פיס, that's nothing, אויב אזוי וועט עס נישט זיין פסול. אבל זאגט רב הונא, הגרים שליש, if he went off course, די האט אנגעהויבן שניידן above the proper guidelines, above the official territory ווי מען מעג, even though ער האט נאר געשניטן דארטן אביסל, ושחט שני שליש, און נאכדעם האט ער געשניטן צוויי דריטל רוב, לדברי הכל פסולה גייט יעדע איינער מודה ס'וועט זיין פסול. פארוואס? Again, ער האט אנגעהויבן אביסל out of the area, and then he went to the proper area האט געטון רוב. פארוואס דא איז יעדע איינער מודה ס'איז פסול? ווייל דכי נפקא חיותא בעינן רוב רובא בשחיטה. אונז דארפן האבן רוב סימן וואס דאס איז מוציא די נשמה לאמיר עס רופן פון די בהמה זאל געטון ווערן דורך א כשר'ע שחיטה וליכא, ווייל איינמאל ער האט שוין אנגעהויבן צו שניידן on top האסטו נישט קיין רוב. In other words, די נשמה גייט ארויס once you hit 51%. That's when די בהמה שטארבט. דעמאלטס האט ער שוין געשניטן רוב. יעצט אויב האט ער אנגעהויבן 33% out of the area, יעצט גייט ער נאך 33% אין די proper area. די בהמה איז שוין טויט, ווייל ער איז above 51%. אבער דו האסט נישט קיין רוב פון א כשר'ע שחיטה. אויב אזוי איז עס פסול. לאמיר געדענקען די ווערטער, איך מיין ס'וועט זיין גרינגער מיט דעם. מען דארף מקפיד זיין אז די crucial part, which will be a nickname פאר די פלאץ ווען צו יציאת נשמה, זאל זיין נאך רוב פון די ריכטיגע פלאץ פון שחיטה. And since 33% דא איז געווען נישט אויף די ריכטיגע area, אויב אזוי אפילו האסט געשאכטן נאך דעם 66%, די יציאת נשמה איז נישט געווען מיט רוב כשר, ממילא איז עס פסול. פרעגט רב חסדא אויף רב הונא, און ער זאגט אפשר קען מען לערנען אנדערש. אמר ליה רב חסדא, אדרבה, לימא מר ריפכא, זאל דער רבי זאגן פארקערט, מען זאל זאגן מחלוקת צווישן תנא קמא רבי יוסי ורבי יהודה איז דווקא כשהגרים שליש, ער האט אנגעהויבן די שחיטה above פון די proper territory און ער האט דארט אריינגעשניטן אביסל פון די קנה, ושחט און ער האט געשחטן שני שליש, צוויי דריטל אויף די כשר'ע פלאץ, in other words, ער טוט 33% out of the proper territory, נאכדעם גייט אראפ צו די ריכטיגע area און ער שניידט דארטן צוויי דריטל, מען וועט זאגן אזוי. דער רבי יוסי ברבי יהודה סבר אז דער שחיטה איז כשר פארוואס מידי דהוה אחצי קנה פגום, ס'איז similar צו די פאל וואס מ'לערנט אין די ברייתא, מ'גייט זען דף כ"ח עמוד א', אויב איז געווען האלב פון די קנה שוין אפגעהאקט פון פריער, לאמיר זאגן it tripped on a sharp object and it cut in 50%, ס'איז געווען א splinter אדער עפעס, ווערט נישט די בהמה טרייפה דערפון, פארוואס? ווייל ס'איז נאך נישט 51%, ווען ווערט ער א טרייפה? ווען גייט ארויס די נשמה ביי 51%? So אזאלאנג ווי האט דער לאך נאר 50% איז נישט קיין פראבלעם. Now דאס איז נאר ביי די קנה, ביי די wind pipe, ביי די feeding ביי די feeding pipe, די ושט איז אפילו א esophagus, אפילו א קליינע לאך איז שוין גענוג צו מאכן א טרייפה. די קנה דארף זיין רוב פגום כדי ס'זאל ווערן א טרייפה, אבער טאמער ס'איז נישט קיין רוב קען עס נאך אלץ לעבן. ממילא אויב איינער מאכט אויף די האלז פון די בהמה און ער טרעפט דארטן די wind pipe איז שוין געשניטן אויף האלב, און ער גייט אריין מיט די מעסער און ער גייט אריין נאך 2 centimeters, גייט די בהמה שוין זיין כשר, ווייל מיט די 50% שניט וואס איז געווען פון פריער nothing happened, ער האט עס אריבערגעפירט אריין 51% איז עס שוין כשר. It's not no issue, it's not a problem. אפילו אויב נישט, ער קען לעבן מיט עס, so it's not a problem. But once you do a drop more, און דו גייסט אריין אויף 51%, יעצט איז עס כשר, ווייל the crucial part, the change over איז פון די 50% צו די רוב, איז געווען דאך א כשר'ע שחיטה, care איך נישט וואס איז געווען פריער. אויב אזוי, די זעלבע זאך אויב האט אנגעהויבן די ערשטע דריטל איז געווען בהגרמה, סוף כל סוף, the crucial part איז געווען במקום השחיטה אויף א כשר'ע פלאץ, עט עס זיין כשר. זעהן מיר אז עס דארף נישט זיין די מעשה שחיטה כשר ברוב הראשון פון די גאנצע זאך נאר עס איז גענוג אז עס עט שעכטן עס משלים די רוב עט שוין זיין כשר. אויב אזוי similarly זאל מען זאגן מען האט אנגעהויבן צו שעכטן ביי א גרמא he started די ערשטע דריטל out of territory און ער ענדיגט צו די שחיטה במקום הראוי וואלט געדארפט האלט ער אז ס'דארף זיין כשר. ורבנן, די חכמים וואס די תנא קמא וואס דינגט זיך אויף רבי יוסי זיי האבן גע'פסל'ט די שחיטה האלטן ניין מ'קען נישט צוגלייכן. ווייל התם דארטן ווען ער האט געטראפן האלב פון די windpipe דורכגעשניטן איז די שחיטה כשר ווייל די windpipe די 50 פערסענט וואס איז געשען דורך די קוץ דורך די blister איז געווען אויף די ריכטיגע location כאטשיג מקום שחיטה איז געווען אויף די גוטע פלאץ it wasn't done with a knife אבער ס'איז געווען אויף די ריכטיגע פלאץ אבער הכא דא ווען ער הייבט אן out of territory ווען ער מאכט א גרמא above די ערשטע דריטל טוט ער נישט אויף די ריכטיגע פלאץ לאו מקום שחיטה איז נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, אויב אזוי איז די שחיטה פסול ווייל ס'דארף די נשמה זאל ארויסגיין די crucial part זאל זיין רוב סימן אויף א כשר'ע פלאץ ווי מ'מעג שעכטן. רב חסדא פירט אויס, אבל שחט סמך י ט עמוד א' אינמיטן די עמוד, אבל שחט שני שליש טאמער ער האט געשחטן צוויי דריטל אויף די כשר'ע פלאץ, again, 66% לאמיר זאגן was done in the right territory, און נאכדעם after נאכדעם איז ער צוגעענדיגט די 66% והגרים שליש איז ער אפגעפארן פון וועג, ער איז אראפגעגאנגען א דריטל, דברי הכל גייט אפילו די תנא קמא מודה זיין אז כשרה, פארוואס? ווייל ער האט געטון 51% אין די proper territory ווי מען דארף צו שעכטן. כ'וועל דיך ברענגען א ראיה אז אפילו די חכמים זענען אויך מודה ס'איז כשר, דא תנן צו לערנט אין א משנה דארט אין כ"ז עמוד א', רובו של אחד האט ער געשחטן רוב פון די סימן, and then ער האט געטון רוב פון די סימן, און נאכדעם האט ער געסטאפט שעכטן. איז כמוהו איז כאילו האסט געשחטן די גאנצע זאך די שחיטה גייט זיין כשר, ווייל רובו איז ככולו. אויב אזוי הוא הדין אויב געשחטן רוב פון די ערשטע אויף א כשר'ע פלאץ צו שעכטן, and then he went off course, איז די שחיטה כשר ווייל ער האט שוין כשר געמאכט מיט רוב פון די ערשטע סימן. איי ער גייט ווייטער איז אזוי ווי ער שניידט אין די פיס, that's not a problem. אויב אזוי גיי איך מוזן זאגן וואס די תנא קמא זאגט אז הגרמא במיעוט הסימן גייט פסל'ן, רעדט מען נאר ווען די off course ווען די הגרמא איז געווען די ערשטע דריטל, דעמאלס האסטו די issue, but טאמער ס'איז געווען די לעצטע דריטל wouldn't be a problem. אמר ליה רב יוסף, מאן נימא לן, ווער זאגט, ווער האט געזאגט פאר רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט צו רב חסדא, מאן נימא לן, ווער זאגט ההיא ריבא דהתם אז די הלכה פון רוב וואס שטייט דארט אין די משנה רובו של אחד כמוהו, לאו רבי יוסי ברבי יהודה קתני לה, קען זיין ס'איז נאר רבי יוסי ברבי יהודה, דילמא קען זיין רבי יוסי ברבי יהודה קתני לה, only רבי יוסי ברבי יהודה, אבער די חכמים דינגען זיך און זיי האלטן ניין, איך האלט נישט רובו ככולו. אזוי ווי זיי האלטן אז אויב מ'האט פארדרייט די מעסער צום סוף פון די שחיטה און ער האט מגרים געווען איז פסול, קען זיין זיי האלטן אז אויב האט מען געשחט'ן נאר רוב און ער האט ארויסגענומען די מעסער, עט עס אויך זיין פסול. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, really? So דו ווילסט זאגן אז די חכמים האלטן נישט פון רובו ככולו? So אטו כל רובא דעלמא, יעדע כלל אין שס, ווען ס'דא רובו ככולו, רבי יוסי ברבי יהודה קתני להו איז עס נאר רבי יוסי ברבי יהודה און די חכמים דינגען זיך אויף דעם? That doesn't make sense, it sounds ווי רובו ככולו איז א אנגענומענע פסק. אמר ליה האט רבי יוסי צו אביי, אנא רובא דשחיטה קאמינא, איך רעד וועגן רובו ככולו לגבי דיני שחיטה, קען זיין ביי שחיטה האלט איז דאס טאקע נאר שיטת רבי יוסי ברבי יהודה, דשמענא להו דפליגי, איך זעה אז רבי יוסי און חכמים דינגען זיך ביי די זאך ביי שחיטה טאמער רובו ככולו, אבער אלע אנדערע דיני תורה בין איך טאקע מודה אז אפילו די חכמים האלטן יא רובו ככולו. די reason פארוואס ס'איז שני שליש instead of just רוב? ס'איז א משל, ס'מיינט רוב. צוויי דריטל מיינט רוב, אזוי כ'האב קלאר געהערט פון ראביי בורנשטיין, דאס מיינט רוב, 51% מיינט שני שליש, הייסט פשוט גרינגער צו. שני שליש מיינט 66%. Correct, אבער ס'איז א משל פון רוב. די עיקר דגוש וואס מ'גייט רעדן איז די 51%. ווייל די גמרא זאגט אזוי. That's the only reason. But די עיקר ווארט איז, די שמועס איז וועגן רובו ככולו. טורי זהב אין הלכות ראש השנה זאגט, פארוואס זאגט מען ביים נוסח התפילה מלוך על כל העולם כולו, מים אחרונים וואסער, גוט יום טוב, right? ס'איז איבערגעזאגטע זאכן. פארוואס, וואס פעלט עס אויס? וואס איז די דאפלטע לשון כל העולם כולו? נאר ווען מ'וואלט נאר געזאגט כל העולם, נאר כל העולם, וואלט חס ושלום א אפיקורס געקענט זאגן, אה, רובו ככולו. ער איז נישט really די גאנצע, חס ושלום, נאר אלס רובו ככולו רופט מען עס אן כולו, זאגט מען ניין ניין ניין, כל העולם כולו, אלעס, הכל בכל מכל כל, אלעס איז דער באשעפער אליינס. אויב מ'זאגט אויף א תלמיד חכם, ער איז א בקי בכל התורה כולו. יא, דאס מיינט ממש ממש אלעס. אינטערעסאנט, דער ספר אגן עשוי, מ'האט שוין לאנג נישט גערעדט פון רבי מינצלער'ס friend, אבער ברוך השם אז ער איז דא קען מען נאכזאגן, פון רבי אברהם גענאכאווסקי, האט ער געזאגט ער האט געהאט א חידוש אין הלכות מוקצה, ער האט עס איבערגעזאגט פאר צוויי גדולים וואס קענען כל התורה כולה, and they approved it, ער האט זיך, he felt very good about it. ווער די צוויי גדולים וואס קענען כל התורה כולה? איינס איז געווען רבי חיים קאניעווסקי, און איינס איז געווען רבי דוב לאנדא, זאל זיין געלויבט לחיים לחיים, ראש ישיבה פון סלאבאדקע. Now די חידוש איז, רבי אברהם איז שוין נפטר געווארן תשע"ב. So האט געזאגט סאך אסאך פריער, so רבי דוד, רבי דוד דעמאלטס נישט געווען, ביי די ליטווישע מאכט מען די גדולים ווען מ'איז שוין 90 plus, at least 90. אבער רבי דוד איז נישט געווען אזוי famous דעמאלטס, at least איך געדענק נישט הערן אזוי, but doesn't mean a lot, but איך מיין, אבער ער האט געזאגט ער קען כל התורה כולה, איז א גרויסע, א גרויסע statement. האט איינער דערציילט אז א יונגערמאן האט פארציילט ער האט געהאט א חברותא'שאפט מיט רבי אברהם חול המועד. ער האט געהאט א אינטערעסאנטע סדר, ס'איז נישט געווען קיין סדר פון ישיבה, ס'איז געווען חול המועד, האט ער געהאלטן נאך שחרית, נאך עסן, ביים לערנען 8 אזייגער, און מ'איז געגאנגען ביז 3 אזייגער. Straight. The only break was מנחה. Again, שלא בזמן הישיבה, פון 8 ביז 3, straight. און איין טאג חול המועד הייבט איינער פון דעם נייעם משפחה די טעלעפאן קלינגט און הייבט אויף. זיידע, צו טאטע, ר' דוב לאנדא איז אויפן טעלעפאן. זאגט ער, זאג אים איך בין busy, איך קען נישט יעצט צוקומען. Okay, so דער חברותא, דער אינגערמאנטשיק, קוקט אן ר' אברהם like, okay, I'm not gonna say anything, but your actions speak so loud, I can't hear what you're saying. האסט מאל געהערט ארום מיט א memory? יא, it was obvious that he was in total shock. וואס זאגט ער? זאגט ער, איך ווייס וואס ער וויל. ער וויל דא קומען באזוכן אויף חול המועד, און איך פיל ס'איז נישט לפי כבודו ער זאל מיר קומען באזוכן. ממילא, איך בין פארנומען, איך קען נישט קומען, קען נישט אנקומען. ערלעדיגט. געגאנגען דאווענען מנחה אין די צאנזער בית מדרש, גלייך לעבן זיין הויז. ער האט אויסגעטרויטן פון שמונה עשרה, און ער געבט א קוק צוריק, און ער זעט רב דוב שטייט שוין דארט. רב דוב שטייט שוין אין back פון בית מדרש. ערלעדיגט. גלייך נאך מנחה לויפט ער צו, גלייך געהאט א קשיא גרייט, און ס'האט זיך אנגעהויבן א געקאכאכטס פון לערנען, מ'האט זיך געווארפן מיט גמרות, תוספות און ס'האט זיך געטון. Now, אנהייב איז געווען זייער אינטערעסאנט, די גאנצע עולם איז געשטאנען ארום, מ'האט געקוקט, און מ'האט מיטגעהאלטן ווי רב דוב און רב אברהם זענען זיך מתפלפל. פאר איז געווען, זיי האבן גערעדט ממש מיט רמזים, תוספות ל"ט, ווען די שירה, די רמז דא, at a certain point, ווייל מ'קען נישט מיטהאלטן, מ'האט נישט קיין אהנונג וואס זיי רעדן וועגן, די עולם איז זיך צעפאלן, ס'איז געבליבן די צוויי אליינס, די צוויי גדולים אליינס. און רבי אברהם האט אנגעהויבן אזוי שפאצירן, so רבי דוב האט מיטגע walk ט, זיי פארקאכט אין לערנען, זיי walk ן און walk ן, צוביסלעך צוביסלעך, רבי דוב, דער רבי אברהם האט געפירט רבי דוב צוריק צו זיין הויז אין front ביי פאנעוויזשער ישיבה, און האט אים גע park ט ביי זיין הויז, ווייסט, ער איז צוריק געקומען און ער האט זיך געטראפן ביי זיך אינדערהיים, האט רבי אברהם געענדיגט מיט א שמייכל, אפילו מיט דעם האט ער מיר מנצח געווען. Like even you've got me fooled even with this, אז האסט מיך אהער געפירט ביז אינדערהיים אריין. Okay, now, די חילוק צווישן, די גמרא גייט ברענגען א similar נוסח, זייער ענליך צו וואס מ'האט יעצט געלערנט, כמעט, ממש כמעט די זעלבע זאך, נאר די חילוק גייט זיין אז מיט אנדערע נעמען. ווער איז די בעל המימרא פון די statement? לויט די פריערדיגע לשון רב הונא, רב הונא האט מפרש געווען א מחלוקת אין די משנה איז טאמער מ'האט מגרים געווען, we went off course by the last bit, אבער טאמער איז ער אראפגעגאנגען אין אנהייב איז יעדער איינער מודה עס וועט זיין פסול. רב חסדא דינגט זיך און ער זאגט פארקערט. Now, לויט די לשון איז רב הונא דער וואס זאגט אז די מחלוקת אין די משנה איז טאמער איז he went off course ביי די ערשטע מיעוט, און עס, אבער טאמער איז אראפגעגאנגען ביי די לעצטע מיעוט גייט יעדער איינער מודה זיין אז ס'איז כשר, און רב חסדא דינגט זיך אויף דעם און זאגט פארקערט. So זאגט די גמרא, לישנא אחרינא אמרי ליה, לישנא אחרינא אמרי ליה, האבן זיי געזאגט די זעלבע שמועס אבער slightly different. אמר רב הונא אמר רב אסי, מחלוקת, די מחלוקת פון תנא קמא מיט רבי יוסי ורבי יהודה, פאר איינער וואס האט געשאכטן רוב קנה ביי די גרויסע ring, and then he went off course a bit, איז נאר שהגרים שליש, ער האט קודם אריינגעשניטן above the proper territory, ושחט שני שליש, and then he went אויף די ריכטיגע פלאץ און האט צוגעענדיגט צוויי דריטל אויף די כשר'ע פלאץ פון שחיטה, רבי יוסי ברבי יהודה סבר אז ס'איז כשר, מידי דהוה אחצי קנה פגום, אזוי ווי מ'האט געזען דארטן ביי די pipe וואס מ'טרעפט 50% דורכגעשניטן און נאכדעם גייט א טראפ אריין, וועט עס נישט ווערן קיין טרייפה, און ס'וועט זיין כשר ווייל למעשה האט ער די crucial point, די שחיטה וואס איז אריבערגעגאנגען צום רוב, איז געווען אויף די ריכטיגע location. So similarly, ער האט אנגעהויבן צו שעכטן נישט אויפן ריכטיגע פלאץ, און נאכדעם האט ער געשאכטן רוב סימן אויף די כשר'ע פלאץ, איז די מיעוט פון פריער נישט מקלקל די שחיטה. ורבנן, די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי יוסי, אויף רבי יוסי, זיי האבן גע'פסל'ט די שחיטה, זיי האלטן, מען קען נישט צוגלייכן די צוויי פעלער. ווייל התם דארטן ווי ער האט געטראפן האלב פון די קנה פגום, איז די שחיטה כשר, פארוואס? ווייל ווי איז געווען די שניט וואס מען האט געטון, נישט officially, אבער די שניט ווי איז עס געווען? מקום שחיטה אויף די ריכטיגע location. הכא דא ווי ער גייט off course די ערשטע דריטל, לאו מקום שחיטה איז ער בכלל נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, ער טוט עס אויף א פלאץ וואס איז נישט כשר פאר שחיטה, ממילא איז די שחיטה פסול, ווייל איך דארף די crucial point, די deciding factor, די מציאות נשמה זאל זיין רוב סימן אויף די כשר'ע פלאץ און דא איז דאס נישט געווען. פירט אויס רב הונא, אבל שחט שני שליש, אבער אויב האט געשאכטן קודם צוויי דריטל אויף די כשר'ע פלאץ, והגרים שליש and then he went off course, ער איז געגאנגען above the guidelines און ער האט געשאכטן נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, דברי הכל, אפילו די תנא קמא גייט זאגן כשרה אז ס'איז כשר. כ'וועל דיך ברענגען א ראיה אז דא זענען די חכמים מודה אז ס'איז כשר, דהא תנן ווייל אונז האבן געלערנט אין א משנה דף כז עמוד א' אז רובו של אחד אויב מ'האט געשחט'ן רוב פון איין סימן און נאכדעם האט ער געסטאפט די שחיטה, כמוהו איז אזוי ווי האסט געשחט'ן די גאנצע זאך און די שחיטה העט זיין כשר. אויב אזוי די זעלבע זאך אויב געשחט'ן די ערשטע רוב אויף א כשר'ע פלאץ then he went off course איז די שחיטה כשר ווייל ס'איז שוין כשר מיט די ערשטע רוב, איי ער שניידט ווייטער איז אזוי ווי ער שניידט אין די פיס. סאו גייט מוז זאגן אז ווען די תנא קמא זאגט אין די משנה אז הגרמה במיעוט איז פסול, ווען איז עס פסול? נאר אויב די off course איז געווען די ערשטע דריטל. מתקיף לה רב חסדא, מאן לימא לן דההוא רובא דהתם, ווער זאגט אז די רוב פון דארטן, אז די הלכה די הלכה איז פון רוב איז געלערנט אין די משנה, לאו רבי יוסי ברבי יהודה קתני לה, קען זיין ס'איז נאר רבי יוסי ברבי יהודה, דילמא רבי יוסי ברבי יהודה קתני לה, אבער די חכמים דינגען זיך און זיי האלטן נישט די דין פון רובו של אחד כמוהו, אמר לו. אמר ליה רב יוסף, רב יוסף זאגט אדכולא רובא דעלמא רבי יוסי ברבי יהודה קתני לה, גייסט מיר זאגן אז אלע דינים פון רוב אין די גאנצע תורה איז נאר אזוי ווי די יחיד רבי יוסי ברבי יהודה און די חכמים דינגען זיך אויף דעם? אמר ליה האט רב חסדא געענטפערט ניין, אנא רובא דשחיטה קאמינא, איך רעד וועגן די רובא ככולו וואס שטייט לגבי דיני שחיטה, זיי זענען געזאגט געווארן נאר לויט רבי יוסי ברבי יהודה, דשמענא להו דפליגי אזוי ווי איך האב געהערט אז רבי יוסי ברבי יהודה דינגען זיך לגבי די דין פון רובא ככולו ביי שחיטה, אבער ביי אלע אנדערע דיני תורה איז יעדער איינער מודה אז רובו איז ככולו. so עד כאן האבן געלערנט שיטת רב הונא וואס ער האט געהערט פון רב אסי. יעצט וועט מען זעהן וואס האט רב הונא געהערט פון רב. so הגרים שליש, אויב ער איז אראפגעגאנגען off course א דריטל, ער האט געשאכטן נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, ושחט שליש, יעצט האט ער געטון א דריטל אויף די ריכטיגע פלאץ, אויף די כשר'ע מקום שחיטה, סאך גרינגערע גמרות יעצט, והגרים שליש and then he went again off course, אויף נישט קיין כשר'ע פלאץ, basically געגאנגען ווי א W, right, zigzag, נישט כשר, כשר, and then כשר און נישט כשר. רב הונא אמר רב וואס איז כשרה, רב יהודה אמר רב טרייף. ס'איז basically צוויי תלמידים דינגען זיך וואס האט רב געזאגט. איינער האט געזאגט כשר, איינער האט געזאגט טרייף. רב הונא אמר כשרה, רב הונא אמר רב כשרה, ווייל כי נפקא חיותא, ווי איז ארויס די יציאת נשמה? ביי די middle point, right? בשחיטה קא נפקא געווען אויף די כשר'ע פלאץ. די עיקר, די crucial part איז געווען אויף די כשר'ע פלאץ. רב יהודה אמר רב זאגט אז ס'איז א טרייפה, פארוואס? ווייל בעינן רובא בשחיטה, ס'איז נישט גענוג ס'זאל זיין אויף די ריכטיגע פלאץ, דארף האבן רוב זאל זיין אויף די ריכטיגע פלאץ, וליכא דא איז נישט געווען רוב, ווייל רוב איז געווען אויף די נישט ריכטיגע פלאץ, אויב אזוי איז עס נישט קיין כשר'ע שחיטה. ווייל לשיטתו איז געזאגט געווארן הלכות שחיטה אז ס'איז נאר כשר ווען זיי שניידן רוב פון די קנה אויף די כשר'ע פלאץ, קומט אויס לויט רב הונא די עיקר דגוש איז יציאת נשמה ווי איז געווען, רב יהודה האלט ווי איז וואס איז די עיקר רוב פון די שחיטה ווי ס'איז געווען. א פארקערטע פאל, די zigzag אין opposite positions, שחט שליש ער געשחט'ן א דריטל אויף די ריכטיגע location, והגרים שליש, נאכדעם איז ער געגאנגען א דריטל out of location, ושחט שליש און נאכדעם איז ער צוריק געקומען און געשחט'ן נאך א דריטל אויף די ריכטיגע פלאץ, איז exactly די opposite פון פריער, right? האסט רוב אויף די גוטע פלאץ, יציאת נשמה איז געווען אויף די נישט ריכטיגע פלאץ, די crucial point איז געווען נישט אויף די גוטע פלאץ, רב יהודה אמר רב אז ס'איז כשרה, ווייל רוב איז געשחט'ן געווארן אויפן ריכטיגע פלאץ, און ממילא איז עס כשר. אתו שיילוה לרב הונא, האט מען געפרעגט רב הונא, אמר להו האט ער געזאגט ניין טרייפה, ווייל די שנייד ווי די יציאת נשמה איז געווען, די crucial point איז געווען נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, און רב הונא האט געזאגט די הלכה פון זיך אליינס נישט מפי רב. שמע רב יהודה, האט רב יהודה געהערט די פסק פון רב הונא ביי די לעצטע דין, ואיקפד האט אים געבאדערט. אמר האט ער געזאגט, I feel like טריפנא, whatever איך האב געזאגט אז ס'איז טרייף, און מכשיר האט רב הונא געזאגט אז ס'איז כשר. און מחשבנא וואס איך האב געזאגט ס'איז כשר, טריף, האט ער געזאגט ס'איז טרייף. basically, ער האט געפילט ווי whatever ער זאגט זאגט ער פונקט פארקערט. כ'דענק כ'בין געווען א מלמד און ס'איז געווען א קלוג יונגל, יא, זייער געלונגען מיט א שארפע קאפ, ער האט באקומען א zero אויפן טעסט מיט אריינגעשריבענע ענטפערס. מיין שווער איז געווען דער מנהל, כ'האב עס געוויזן, זאגט ער זאלסט גארנישט זאגן, דער קינד obviously קען די גמרא, ווייל ס'איז נישט מעגליך פאר פון א multiple choice נישט צו באקומען קיין איינס גערעכט. ער האט געוואוסט פונקטליך וואס ער טוט, אלא מאי ער איז ברוגז, okay, he'll get over it, he's in a bad mood but he'll get over it, אבער צו זאגן פונקט פארקערט, אלעס פונקט פארקערט דארף מען, so וואס טשעפעסטו? זעט אויס ווי whatever איך זאג ס'איז כשר זאגסטו ס'איז טרייף, whatever איך זאג ס'איז טרייף זאגסטו אז ס'איז כשר. אמר רב הונא, שפיר קא מיקפד, רבי יהודה גערעכט אין דעם וואס האט אים געבאדערט. פארוואס? ווייל מיין פסק מכשיר צו זיין ווען מ'האט גע'שחט'ן א דריטל, went off course א דריטל and came back צו שעכטן א דריטל, איז right פאר צוויי reasons. פארוואס? חדא, איהו שמיע ליה מיניה דרב. ער האט מקבל געווען די פסק פון רב אז דער סארט שחיטה העט זיין כשר. ואנא לא שמיע לי, איך האב דאס אליינס דן געווען, כ'האב עס נישט געהערט פון רב, ממילא לכאורה איז ער גערעכט, רב קען בעסער ווי מיר. ועוד נאך א reason to justify רבי יהודה'ס פסק, נאר ווען ער האט געשחט'ן א דריטל and he went off course א דריטל, ער איז צוריק געקומען א כשר'ע שחיטה א דריטל, ועיקר איבער בשחיטה למעשה אז די רוב פון די שחיטה אויף די כשר'ע פלאץ, און ממילא פאר דעם דארף מען דאס מכשיר זיין, even though די מיטעלסטע דריטל וואס איז ארויסגענומען די crucial point איז געווען נישט אויף די גוטע פלאץ, that was off location. אמר ליה רב חסדא, האט רב חסדא געענטפערט צו רב הונא, לא תדע, not so fast, not so fast, האב נישט חרטה פון דעם וואס דו האסט געזאגט אז די שחיטה איז פסול, י"ט עמוד ב', דעם קיין, ווייל אויב דו גייסט זאגן אז גייסט זאגן אז טאמער מ'איז געגאנגען off course ביי די מיטעלסטע פאל, מפסדת לה לקמייתא, גייסטו קאליע מאכן דיין ערשטע פסק וואס דו האסט געזאגט בשם רב, אז אויב מ'איז אראפ א דריטל, געשאכטן א דריטל און אראפ א דריטל איז עס כשר, און רב חסדא איז מסביר, התם דארטן ווי ער האט געשאכטן נאר די מיטעלסטע חלק איז געווען אויף די גוטע פלאץ, מאי טעמא קא מכשיר, פארוואס זאגסטו כשר? דכי נפקא חיותא בהכשרה קא נפקא, ווייל די crucial point, די יציאת נשמה was on the proper location. אבער איז אויב אזוי הכא נמי דא ביי די פאל ווי ער האט געשאכטן די שליש פון די ערשטע סימן און די שליש פון די די ערשטע דריטל מיט די לעצטע דריטל און he went off course אין מידל קענסטו זאגן אז די שחיטה איז פסול ווייל ווי איז די נשמה ארויסגעגאנגען כי נפקא חיותא ווען איז ארויס די נשמה ווען איז געווארן די רוב בהגרמה קא נפקא נישט אויף די ריכטיגע location פאר די זעלבע סיבה וואס ביסט דארטן מכשיר זאלסטו יעצט זאגן אז ס'איז נישט כשר. איקלע רב נחמן לסורא, רב נחמן איז אנגעקומען צו די שטאט סורא, בעו מיניה האבן זיי אים געפרעגט די שאלה, שחט שליש, ער האט געשחט'ן א דריטל אויף די ריכטיגע location, והגרים שליש he went off course, ושחט שליש ער איז צוריק געקומען נאך א דריטל, מאי וואס איז די הלכה? אמר להו האט ער געזאגט, לאו היינו דרבי אלעזר בר מניומי, איז דאס נישט וואס רבי אלעזר בר מניומי האט געזאגט אז מען דארף מכשיר זיין, דאמר רבי אלעזר בר מניומי, שחיטה העשויה כמסרק, א שחיטה וואס איז געמאכט אזוי ווי די ציין פון א קעמל, א comb. דאס הייסט, ער הייבט אן צו שעכטן אויף איין פלאץ, he goes off course, ער שניידט ווייטער, then he comes back און ער ענדיגט צו די שחיטה אויפן ריכטיגע פלאץ, איז כשר. פארוואס? היות ער האט אנגעהויבן די שחיטה אויף א כשר'ע פלאץ, און איז געגאנגען off course, און ביי די מידל איז געווען ביי א פסול'ע פלאץ, אבער ער איז צוריק למעשה, איז עס נאך כשר. so אויב אזוי איז עס ממש זיין הלכה, don't act so surprised. וויאזוי האט ר' נחמן געוואוסט צו זאגן אז ר' אלעזר בר מניומי רעדט אויף א פאל ווי ער איז ארויס פון די כשר'ע פלאץ צו שחיטה? פרעגט די גמרא ודילמא קען זיין, שטייט טאקע אז עס איז געווען zigzag, אבער קען זיין במקום שחיטה די גאנצע אריין און ארויס איז אלץ געווען on the right territory, ווער זאגט ס'איז עפעס געווען off territory? קען זיין ר' אלעזר האט נאר מכשיר געווען, יא ס'איז טאקע נישט קיין straight cut, ס'איז wavy, אבער אלץ אויפן כשר'ע location, נישט אז ס'איז ארויס פון די כשר'ע territory. זאגט די גמרא, אויב ער זאגט אז ער רעדט נאר במקום שחיטה ביי די proper פלאץ, מאי למימרא, וואס איז די חידוש? אוודאי, אלץ איז אויף די כשר'ע פלאץ, אוודאי איז עס כשר. זאגט די גמרא, ניין, ס'איז נאך אלץ דא א חידוש, ווייל מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען בעינן שחיטה מפורעת, ס'זאל קענען זיין completely visible, מ'זאל קענען זען די inside right away א גאנצע צייט, וליכא ווען ס'איז wavy קען מען נישט אזוי גוט זען, קא משמע לן לאזט מיך הערן, ניין, אז די שחיטה איז נאך אלץ כשר. סימן בקב. יתיב רב אבא אחורי דרב כהנא, רב אבא איז געזעצן אין back פון רב כהנא, ויתיב רב כהנא קמיה דרב יהודה, so רב יהודה איז געווען דער מגיד שיעור, רב כהנא איז געזעצן אין front פון די מגיד שיעור, רב אבא איז געזעצן אין back פון די original תלמיד, ויתיב וקאמר רב כהנא האט געפרעגט פון רב יהודה, שחט שליש והגרים שליש ושחט שליש at two thirds ריכטיג? מאי וואס איז די הלכה? אמר ליה האט ער געזאגט שחיטתו כשרה ס'איז כשר. האט ער ווייטער געפרעגט, פארקערטע פאל, הגרים שליש א דריטל נישט גוט, ושחט שליש א דריטל יא גוט, והגרים שליש א דריטל off location, מאי וואס איז די הלכה, אמר ליה האט ער געזאגט, שחיטתו פסולה, רבי יהודה האט געזאגט רב כהנא די שחיטה וועט זיין פסול. האט ער ווייטער געפרעגט א דריטע שאלה, שחט במקום נקב, ער האט געשחט'ן די האלב פון די קנה, נאכדעם וואס די front האלב איז שוין געווען מיט א לאך. so ווען ער הייבט אן he breaks the skin זעהט ער ס'דא א לאך דארט אין די קנה, 50%, און ער שניידט פון דארטן ווייטער. מאי וואס איז די הלכה? so די outer layer right towards די אוועק פון די body איז געווען אריינגעשניטן 50%, ער שעכט די אנדערע האלב, מאי וואס איז די הלכה? אמר ליה האט ער געזאגט, שחיטתו כשרה. אונז האבן געלערנט, עס איז אויך שטייט אויך אין א ברייתא דף כ"ח עמוד א', מ'האט עס געהאט אויבן עמוד א', אלס א simple פסק אז אויב איז די חצי קנה געווען פגום און ער האט צוגעענדיגט די שחיטה איז עס כשר. תוס' פרעגט וואס האט ער דאס געדארפט לאזן הערן, ס'שטייט דאך בפירוש אין די ברייתא, זאגט ער ס'איז נאר א הקדמה צו די נעקסטע פאל. פרעגט יעצט שאלה number four, שחט ופגע בו נקב, טאמער ער האט געשניטן די ערשטע האלב, so away from the body איז געווען פארמאכט, ופגע בו נקב די inner half, דאס הייסט אוועק פון אים די אנדערע האלב איז געווען געשניטן, so די inside half איז געווען מיט א לאך, ער האט געשניטן די outer half מאי וואס איז די הלכה? אמר ליה האט ער געזאגט שחיטתו פסולה סגייט זיין פסול. אזל רבי אבא, איז רבי אבא געגאנגען אמרה קמיה דרבי אלעזר האט איבערגעזאגט פאר רבי אלעזר, אזל רבי אלעזר אמרה קמיה דרבי יוחנן האט איבערגעזאגט דעם גאנצן שמועס פאר רבי יוחנן, אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט צו רבי אלעזר, מאי שנא פארוואס זאל זיין א חילוק אויב די 50% וואס איז געווען דורך די קוץ איז אין די front וואס דו זאגסט אז ס'איז כשר? versus די 50% אין די back וואס דו זאגסט אז ס'איז פסול. אמר ליה, האט רבי אלעזר געזאגט צו רבי יוחנן, שחט במקום נקב, אויב די נקב, די לאך פון די קוץ איז געווען די ערשטע האלב און ער האט געשחט'ן דארטן ווייטער, נעשה כמי ששחט עובד כוכבים, ס'איז אזוי ווי א גוי האט געשניטן די ערשטע 50%, וגמר ישראל און די איד פירט עס צו over די רוב, וואס דעמאלטס איז די הלכה ס'איז כשר. מה שאין כן פארקערט, שחט, טאמער ער האט קודם געשחט'ן, ופגע בו נקב, ער טרעפט די לאך, so די 50% געשענט ערשט דורך די שחיטה, און נאכדעם טרעפט ער א לאך, נעשה כמי ששחט ישראל אזוי ווי א איד האט געטון 50%, וגמר עובד כוכבים but 51% איז געווען דורך די גוי, דעמאלס וועט עס זיין פסול, ווייל אויב די גוי האט געשניטן פון האלב און ווייטער, איז עס פסול, ווייל די crucial point, די יציאת נשמה איז געשען דורך וועמען? די 51% איז געשען דורך וועמען? איז געווען דורך די גוי, ממילא וועט עס זיין פסול. קרי עליה, האט רבי יוחנן געלאכט, עובד כוכבים, עובד כוכבים. He was like being a little, מיט א ליצנות'דיגע לשון, נישט האט ער אים גערופן א גוי חס ושלום, נאר האט חוזק געמאכט פון די הלכה, פון אז ער מאכט א חילוק צווישן די צוויי פעלער, אז ווייל ס'איז דא א חילוק טאמער געשאכטן, ווייל אויב ס'איז דא א חילוק צווישן אויב ער געשאכטן די front versus די back, זאגסט ביי די front איז אזוי ווי א איד האט עס געשאכטן, ווען די לאך איז געווען אין די front, און די איד האט עס גומר געווען איז אזוי ווי די איד האט געשאכטן די גאנצע, versus ווען די לאך איז געווען אין די back און די איד האט געטון נאר 50% איז אזוי ווי א גוי, איז it doesn't sound like it should be a difference, אבער באמת איז נישט גלייך בכלל צו די נקב בקנה, ווייל ביי די פאל קען מען עס מכשיר זיין אפילו אויב ער האט געשאכטן און געטראפן די לאך, און איך וועל דיך ווייזן פארוואס טאקע. so אפילו עסט עס איבערזאגן 20 מאל, עסט זאגן דרש'נען די דרשה א גאנצן טאג, גיי איך נאך אלץ נישט change ן מיין mind. אמר רבא, זאגט רבא, שפיר קרי עליה, עובד כוכבים עובד כוכבים, ער איז גערעכט, ווייל ס'איז טאקע נישטא, מ'קען נישט צוגלייכן די שחט ופגע בנקב צו א פאל ווי א איד האט אנגעהויבן צו שעכטן און א גוי האט עס צוגעענדיגט. פארוואס? ווייל בשלמא התם, ווען א איד האט געשניטן די ערשטע האלב פון די קנה און די גוי האט עס צוגעענדיגט, פארשטיי איך זייער גוט ס'איז פסול. פארוואס? מידי הוה ליה דישראל למישחט רובא, די איד האט געדארפט טון כאטשיג רוב, ולא שחט, למעשה האט עס נישט געטון, די גוי האט עס צוגעענדיגט, איז עס טאקע פסול, ווייל די איד האט גארנישט געטון, די נשמה גייט נאר ארויס נאכדעם וואס מ'איז דורכגעגאנגען 51%, so at that point איז נאכנישט געווען קיין finished שחיטה, אויב אזוי כי נפקא חיותא בידא דעובד כוכבים קא נפקא, די crucial point, די יציאת נשמה איז געשען דורך א גוי, פארדעם איז עס פסול. אבער אלא הכא, דא ביי די פאל ווען האלב פון די קנה איז געווען פגום פאר די שחיטה, מכדי, משחט שחט, דער שוחט האט געשחט'ן, whatever ער טרעפט, און at this point פאר ער הייבט אן צו שעכטען איז די בהמה נישט קיין טרייפה, so at that point ער שעכט א טראפ איז עס כשר, so מה לי במקום נקב מה לי פגע בו נקב, וואס איז א חילוק אויב די לאך איז געווען אין די front וואס איז א חילוק אויב די לאך איז געווען אין די back, ביי ביידע וואלט עס געדארפט זיין כשר, so עס איז נישט קיין חילוק ווי די לאך איז, either way וואלט עס געדארפט זיין כשר, ווייל למעשה he did the 51% האט ער משלים געווען. ביי קאכן, די איד צינדט אן די פייער, און די גוי איז משלים, ס'דארף נישט קיין דא איז נישטא קיין רוב, ביי שחיטה איז דא די ענין פון רוב. so השגחה איז נישט קיין פראבלעם, ס'דא א איד א עומד על גביו איז נישט קיין פראבלעם ביי השגחה. That's good. ס'קען דאך אלס זיין א בשר שנתעלמה מן העין. 51%. ס'דארף זיין 51% פרי, דאס פרעגט ער די קשיא. 200 דא ביי שחיטה דארף זיין 51%. דארף זיין רוב שחיטה שוין, ער קען נאך stop ן. ווייל איינמאל ער האט דורכגעשניטן רוב סימנים קען ער גיין שלאפן, מען דארף נישט ענדיגן די שחיטה. ער דארף נישט דורכשניידן די גאנצע זאך, די קאפ דארף נישט אראפקומען. Okay, so מען האט שוין גערעדט, די משנה גייט יעצט רעדן וועגן די ריכטיגע פלאץ צו שעכטן. און ס'קען זיין א חילוק צווישן שעכטן א פייגל אין די בית המקדש, די מליקה פון א פייגל, די ריכטיגע פלאץ, versus שעכטן א שחיטה. so א שוחט מן הצדדים, אז איינער שעכט, געווענליך שעכט מען די chicken אדער די בהמה פון ווי? פון די front פון די בהמה. right פון די האלז, אין די front. אויב ער שעכט פון די זייט, מימין לשמאל, שחיטתו כשרה איז נישט קיין פראבלעם. so בדרך כלל שעכט מען frontwards, opposite די עורף, opposite די גענאק, קומט אויס די ערשטע זאך וואס ער hit איז די קנה, אביסל שפעטער איז די ושט, אבער ווען ער גייט מימין לשמאל, he gets ביידע סימנים אויף איין מאל. so, המולק, איינער וואס מאכט די חטאת אדער א פייג אדער א עולה פון א פייגל מן הצדדים פון די זייט, מליקתו פסולה, איז פסול ווייל ס'שטייט אין פסוק ומלק את ראשו ממול עורפו, ס'דארף זיין opposite, נישט אויף די זייט, ממילא טאמער טוסט עס אויף די זייט האסטו נישט יוצא געווען. השוחט מן העורף, אז איינער שעכט פון די back, שחיטתו פסולה, ווייל שחיטה קען נישט זיין פון די back, פארוואס נישט? ווייל וואס איז דא אינגאנצן אין די back? די spinal cord. די second מ'שניידט דורך די spinal cord איז געווארן א טרייפה. פאר ער האט געשאכטן די סימנים. so ס'איז א טרייפה פאר די סימנים, so שחיטה דארף קודם זיין די סימנים, אפילו ער ווערט א טרייפה שפעטער, שוין כשר געשאכטן. די שעכסט פון די back, האסטו א פראבלעם. המולק מן העורף, איינער מאכט מליקה פון די back, מליקתו כשרה, ווייל דאס איז די מצוה פון מליקה, איז צו טון פון די back. השוחט מן הצוואר, איינער שעכט פון די האלז, שחיטתו כשרה, דאס איז רוב שחיטות, איז פון די front. המולק מן הצוואר, ער טוט עס די פארקערטע פלאץ, מליקתו פסולה ווייל ס'שטייט ממילא עורפו דארף עס זיין פון די back. שכל העורף, יעדע זאך וואס איז אין back פון די פון די האלז, כשר למליקה איז כשר פאר די מליקה. וכל הצוואר, די גאנצע האלז, כשר לשחיטה. נמצא, קומט אויס א אינטערעסאנטע זאך. כשר בשחיטה, ס'א כשזה קם זה נופל. יא, די תחיית המתים טאנץ. כשר בשחיטה אויב ס'איז כשר צו שעכטן, פסול במליקה. טאמער ס'איז כשר במליקה, איז עס פסול בשחיטה. פרעגט גמרא מאי עורף, where exactly איז די עורף וואס מ'רעדט דא וועגן מליקה? אילימא וועסטו וועלן זאגן עורף ממש, דאס הייסט, לאמיר זאגן אין back פון די אויגן, דאס הייסט under די skull, opposite די אויגן, מאי איריא שוחט, וואס שטייט נאר אז נאר שחיטה איז פסול, אלעס איז פסול. די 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 מליקה העט אויך זיין פסול, אפילו מולק נמי העט אויך זיין פסול, ווייל שטייט אין פסוק ומלק את ראשו ממול עורפו, אקעגן, דאס הייסט below די back פון די קאפ אמר רחמנא ולא עורפו, נישט זאל מאכן די לאך אין די skull אליינס. אלא מאי עורף, י ט, מ'האלט אונז צום סוף י ט עמוד ב', אלא מאי עורף, וואס דען מיינט די תנא ווען ער זאגט עורף? ממול עורף אביסל lower, עס הייסט אין back פון די האלז, נישט אין back פון די פון די פון די קאפ, פון די skull, נישט אין back פון. parallel מיט די האלז, נישט parallel צו די אויגן, אין other words נישט ווי די גלעזער ענדיגט זיך, נאר ווי די collar פון די shirt ענדיגט זיך. און תנא סיפא אזוי ווי מ'האט געלערנט טאקע אין די סיפא, כל העורף כשר למליקה, now אויב ס'מיינט די עורף אליינס, וואס מיינט כל העורף? די גאנצע skull איז א very small location, ס'פאסט נישט די ווארט כל. אלא נאר וואס דען? ס'מיינט די מול עורף מיינט below, אין back פון די האלז, below די עורף. א אינטערעסאנטע זאך, ווי לייגט מען די קשר פון תפילין? ממול עורף. right? Below די האלז, ממש ווי מ'וואלט געמאכט ביי א פייגל, נישט, ס'באלאנגט נישט אויפן skull, it's below די skull, right? ביי די די צוויי lanes, צווישן די צוויי lanes פון די קאפ. So ווי על פי סייענס, ביי די indent, correct. So על פי סייענס, די מח הימין, די רעכטע מח, control ט די לינקע זייט. די לינקע מח, די לינקע זייט פון די מח control ט די רעכטע זייט. טאמער חס ושלום איינער האט א stroke אויף די רעכטע זייט, it affects די left side. האט א stroke חס ושלום אויף די לינקע זייט, גייט עס affect ן די רעכטע זייט. מ'זעט די זעלבע זאך ביי די רצועות. די רצועות וואס איז אויבן אויף די רעכטע זייט פון די מח, קומט אראפ צו די לינקע זייט. די רצועות וואס זענען אויבן ביי די לינקע זייט פון די מח, קומט אראפ ביי די רעכטע זייט. מרמז צו זיין, וואס? נישט חילוק וועלכע קשר, ס'איז אלעמאל, it always crosses over. So צו מרמז צו זיין אז די נשמה שבמוחי איז אקעגן די מח פון אינעווייניג, די תפילין וואס איז אקעגן די נשמה שבמוחי איז אקעגן די מח פון אינעווייניג, די שבט וואס זיי תאוות און מחשבות ליבנו לעבודתו יתברך שמו. Okay, so די ממול עורפו מיינט אין back פון די האלז. מנא הני מילי, וויאזוי ווייסטו דאס? תנו רבנן, ס'האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט מלק את ראשו ממול עורפו. מ'זאל מאכן די מליקה מול הרואה את העורף. אקעגן דער וואס זעהט די עורף, so דו קוקסט אויף די עורף, ס'דארף זיין אביסעלע parallel צו דעם, אביסעלע lower, וכן הוא אומר אזוי שטייט אין פסוק, והוא יושב ממולי, ווער האט געזאגט דער פסוק? בלק מלך מואב איז געגאנגען צו בלעם, ער בעט אים ער זאל שעכטן, ער זאל שעלטן די אידן, האט ער געברענגט ער ציטערט פון זיי ווייל זיי וואוינען אקעגן אים, so ווען ער האט געזאגט והוא יושב ממולי, מיינט אז זיי רוען אקעגן אים ווי ער קען זיי זעהן, he could look at them, מלקבלי זאגט די תרגום, קומט אויס אז ווען סשטייט מליקה ממול עורפו מיינט עס נישט די עורף אליינס, נאר אביסעלע אונטער דעם. ואומר, נאך שטייט אין פסוק כי פני אלי עורף ולא פנים, so די עורף איז opposite די פנים, right? נישט די פנים, דאס מיינט אין back פון די פנים, דאס איז below די מול העורף, דאס איז אקעגן די האלז, אקעגן די גרון. מאי ואומר, וואס דארפסטו האבן נאך א פסוק? וואס איז שלעכט פון והוא יושב ממולי אז ער זאל עס קענען זען וואס מיינט שוין parallel? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן, כ'דארף ברענגען די צווייטע פסוק ווייל איך וואלט נאר געהאט די ערשטע פסוק וואס שטייט אז מול, וואס שטייט דארט די ווארט מול וואלט איך געמיינט אורך גופיה לא ידעינן היכא, לא לא ידעינן היכא, איך ווייס נאך אלץ נישט ווי exactly איז די עורף, דניידע מילדי די היכא, איך ווייס, דו זאגסט מיך ס'איז נישט די עורף אליינס, איך ווייס נאך נישט וואס די עורף איז, אויף דעם תא שמע כי פני אלי עורף ולא פנים, מכלל, דעורף ליד הפנים, די עורף איז parallel צו די פנים, די מול עורף גייט מיינען אונטער דעם, אביסל below דעם, און האט נאר א קורץ ווארט אויף יום טוב. שטייט אין פסוק והייתם לי סגולה מכל העמים. זיין סגולה, אויסגעוועלט מיינט פשוט פשט. דער אור החיים הקדוש זאגט וואס איז די specialty פון א סגולה versus רפואה. זאגט ער אז רפואה פארשטייט מען בדרך כלל ווי אזוי ס'ארבעט. די antibiotic ארבעט פאר די infection, די medication ארבעט פאר די זאך, it's a counter indication, דאס fix ט די זאך. א סגולה ארבעט ווען מ'האט נישט קיין אהנונג ווי אזוי ס'ארבעט, ס'האט נישט קיין הסבר. ס'איז א סגולה, מ'ווייסט נישט פארוואס, מ'ווייסט נישט ווי אזוי ס'ארבעט, ס'איז א סגולה. זאגט דער אייבערשטער צו פאר כלל ישראל, מיין ליבשאפט צו כלל ישראל איז בדרך סגולה, אפילו מ'פארשטייט נישט, מ'קען עס נישט מסביר זיין די reason פארוואס האט דער אייבערשטער איד פארוואס האט די אייבערשטער ליב יעדע איד נאר נישט קיין חילוק וועלכע מצב ער זאל נאר זיין, די אייבערשטער פירט זיך אויף מיט כלל ישראל לפנים משורת הדין even though it doesn't make sense, פארוואס? ווייל והייתם לי סגולה, it doesn't have to make sense, דו דארפסט עס נישט פארשטיין, איך האב דיך ליב ווייל ביסט א אידיש קינד, איך האב דיך ליב no matter ווי אזוי דו ביסט, והייתם לי סגולה מכל העמים, on that note have a wonderful evening, sorry for the slightly long שיעור.